Knattspyrnumaðurinn Guðmundur Steinarsson mun á næstu leiktíð leika með Njarðvíkingum í annarri deildinni í knattspyrnu. Ásamt því að leika með liðinu mun Guðmundur einnig vera aðstoðarþjálfari hjá liðinu. Guðmundur sem leikja og markahæsti leikmaður Keflvíkinga frá upphafi skrifaði undir samning við Njarðvíkinga nú fyrir í dag. Hérna nú ertu búin að eiga góð tímabil undanfarið með Keflvíkingum og margir telja kannski þú eigir nóg inn ennþá í úrvalsdeild, ertu sammála því? Já, ég alveg sammála því, ég get alveg spilað áfram í úrvalsdeild en hérna, mér fannst tímapunkturinn fyrir mig sjálfan hérna, núna að breyta til, vera hérna, réttur og þannig að það engin eftirsjá eða neitt í einhverju svoleiðis að mér langaði að gera þetta Lítur yfir farin við hérna farsall fyrir með Keflvíkingum, leikihæstur, markahæstur, lítur þú erfitt svolítið að kveðja? Nei, ég raun ekki, það, hérna, það er alltaf verið skrítið að sjá þá hérna, í sumar að spila og maður verið ekki með þeim en þeir eru í örugum höndum, það er haldið við litunum hlutina og mikið af leikmönnum sem eru mjög góðir í úrvalsdeild þannig að það er ekki eins og að sé ykkur risa bita fara úr liðinu. En nú var alvegst fleiri klúbbar haft samband við þig og einhver kannski bóðið þjálfara stöðu, það rétt? Nei, það voru fleiri lið sem voru í svipuðum pælingum eins og Njarðvík með aðstoð þjálfara. Þegar flest lið búin að ganga á þjálfara stöðum en það fór aldrei það langt að fóru ykkur að viðræður. Njarðvík var alltaf já, mörgum skrifum undan hinni liðunum og þeir voru ekkit að tvína nú við þetta. Þeir gengu bara frá þessu og við náðum saman á góðan hátt sem að held ég að sem flestir séu sáttu við Voru félög hérna á Suðurnesjum sem að höfðu samband við, Grindavík eða Reyni til dæmis? Já, ég kannski það ekkit gott að nafngreina neinn lið sko en það voru lið bara vísuðar á landinu, engin segja það En hérna var þetta, þú segir að þið langi að fara í þjálfun, ekki hægt að gera það bara seinna, þetta akkurat tíminn sem þú þarft að fara í þjálfun? Já, það verður bara að koma í ljós, einhvers stað það maður að byrja og meðan að ég get ennþá spila fótbolta og blanda þessu saman að vera semst, náin reynslu sem þjálfari og að spila fótbolta, þá finnst mér það gjöru tækifæri og svo skemmir ekki fyrir að ég þekki þann sem þjálfari hérna, Gunnar Magnús mjög vel og semst, hann er, finnst mér mjög skipulegar og frambærilegur þjálfari og til mig geta lært helling á honum, þannig að ég, hérna, mér finnst þetta allan fyrir mig vera skrefi rétt átt í að það byrja þjálfun að það eru örfáir sem að hérna, fá þau tæki að vera að byrja strax í efstild að þjálfa en þannig að eitthvað það verður maður að byrja og hérna er allt er alls það eru með frábæra aðstöðu en erfingarnir það vel haldið utan málinni og í rauninni fyrir mig er þetta ekki mikil breyting við erum að æfa á sama stað á vetunar og við spilum nú hérna Keflvíkingar hérna hálft tíðanbil ekki alls fyrir löngu og svo þekki maður nú nokkar sem strákum og þá sem eru í kringum félagi þannig að þetta er einhver stórkostlega breytingar og ég hérna, mér finnst þetta allan að vera rétt skref fyrir mig og hlakka til að takast á þetta örgæðni Þú talar um aðstæður og lið og svona hvaða væntingar gerur til Njarðvíkinga í annarri deildinni og hvernig líst þér á svona hópin? Já, mér líst ágætlega hópin það sem ég þekki á hann það alltaf eru samt tölvörða strákur sem ég þekki ekki og hef ekki séð spila þannig að maður það fer alveg svona í tími núna næstu vikunar að kynnast þeim og læra nöfnin og sjá hvað þið geta en ég reikna með því að við viljum allan að fara vera ofarinn í fyrra, lítur að hérna, vera ykkur krafa og reyna helst að vera sem efst bara Veistu eitthvað til þess að hvort það stand til að styrkja liðið en frekar og átt þú kannski eitthvað þátti því eða kemur að því? Já, við ætlum að fara í slag við IBF með Benjani og Nei, ég segi, nei, við hérna, Njarðvík og Keflavík eru komið með samstarfi öðrum loki og það á að reyna að nýta yngri leikmenn og sem eru efnilegir og kannski svona bestu leikmenn annar loks og eru kannski ekki að fá að spila með Keflavík. Þeir geta fengið tækifæri í Njarðvík til þess að hérna, auka getur sína og verið þá kannski fyrir tilbúnir sem leikmenn í yngri landslöfum í efstu deild eða hvernig jafnvel fara erlendis og þetta svona skref sem að hérna, held ég að hendi bæði Njarðvík hérna að þeir fá að njóta góðs af leikmönnum og líka náttúrulega fyrir hérna, Keflavík að fá þá leikmenn hérna, setna meir kannski sem eru klárar þannig að ég held að hérna, það sé verið líkillinn að nota svona yngri leikmenn og reyna að byggja þá upp ég held að það sé verið ekki farið í ykkur
einhver leikmanna, einhver eltingaleikur leikmenn, það er hérna, það er nógu efni við hérna á Suðurnesjum. Það var ekki peningar sem réðu ferðina þú komst yfir? Nei, það gerir það ekki, það hérna, það eru peningar annars þar á landinu sem er hérna til nógu að fá, en það er hérna, hvað maður segja, hugmyndafræðin sem þeir eru komnir út í, sem mér líst alveg afskaplega vel á og verður gaman og spennandi að taka þátt í. Gangið vel með Njarðvíkingum. Takk fyrir.